Karayta gundaway gagayan ken nakaabsat ket adda tayo dito barangay Fortuna, Marcos, Ilocos Norte no sa dino nga masarakan ti maysa karagiti proyekto ti National Irrigation Administration nga daytoy ket kalikagumet nga i-develop iti local government unit iti Marcos babayan talangmet iti panangidadaulo ni Mayor Antonio Mariano. Tapno de gastaket mapagbalin amay sa karagiti tourist site wenno pangawis karagiti mayata nga agpasyar iti nasao a lugar. Ngem iti karita gundaway gagayan karabsat ket makitan nga adon dagiti umay paspasyar umay agdidigos nga rigitoy ket taga Marcos ken iti kabangibang a lugar iti probinsya nga Ilocos Norte.